Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína aguerúma ñandéve ñande programa, pende programa enterovetéva peha'arõva hína hérava Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Pastor Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel táva Fran, Itapúa, Paraguay guive, péina jepytasóma pende rendápe ha aguerúma peẽme peteĩ abrazo rompe espalda ha ñañeñuãnguévo péicha jaha jeýma hese ñane rembiapo kostedia aragua hérava Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Edición número 275, semana de primer aniversario de Ka'ay ha Torá ha'etéma hína ña jaha hese un añito'i jahecharaka'évepa jávo opermiti ñandéve ryke'ykuéra asegi aharõ la jopoimína. Ha ne'ĩaite hína og̃uahẽ la ne'ẽ jeavri peteĩ regalito, osea, pero bueno og̃uahẽva ko'ág̃a. Oĩma ryke'ykuéra péicha, péicha, péicha jaha hese hína, la iñimportante ndaha'éi la regalo oĩna sino la ko un áñope mboýmaiko che ra'y, mboýmaiko ko ka'ay ha Torá ohendúva sistema radio WhatsApp rupive ñanerendúva Facebook-pe, YouTube-pe ha ñanerendúva Telegram-pe lo mitã opáy a la pinta. Somos testigos con Roe Sergio será la mba'éichapa la gente ohendu ha la comentario ha inclusive algunos congregaciones oñepyrũva ohendu oestudia ojapo seguimiento oestudia la Torá péa ko programa rupive opáy ha oñepyrũ hikuái oinvestiga ha osẽ la verdad heta mba'épe ojekorrehi. No, heta mba'érõ ko oipuru ñande Ru teete péa ko programa ko un áñope. Ha hi'ãnte ko opermiti ñande jaikumbyve ko yvytumi ñane tĩnguáipi ha jaipykuive ko tape, ikatu hag̃uáicha jagueruve ryke'ykuérape péa ko tape potĩ porãme, opayve hag̃ua lo mitã. Sí, que nos extienda el hálito de vida para que podamos seguir por este camino para seguir trayendo a más hermano al conocimiento de la verdad. Oĩetéma, aguyjéke enterovetévape oñemoĩva ñanendie ñemongetápe ha ohesakutu ohesajopývape ipumbyry popegua, pumbyry'i ipopegua más 595 985 162 975 ha jaoúma la pende ñe'ẽ jehai'ikuéra. Ou pene ñe'ẽ porandu, ou péicha ñande ñe'ẽ rendu'i, ñe'ẽ ryapu, ñe'ẽ pu'i, audio-kuéra umi og̃uahẽ ñande. Oĩ atu ohenóiva alguno ojacepta ha alguno ndendiatúi añatende chupe. Ndaha'éi la che chukoséi ni mba'eve, sino a veces aestudia jave, a veces ambo'e jave lo mitãme, aexplica jave alguna cosa. Ndiatúi amondoho la che audio sino katu a veces jajapo hína ko grabación ha upe jave ohenóivo katu ja listo. No hay caso, ñañatende. Ha pembou la pende WhatsApp upe opyta upe ja ñañontendéma. Ha heta respuesta oñeenvia. Ojerure ñande opa mba'e rei lo mitã opáyko hína che. Aabri de par en par la che cajones de archivo che ajeporekáko che. Osyrýta hi'ái hína. Héẽ, che mbosyvary'ái lo mitã. Sí, ha péichata oĩngo pévagui. Sí, kaku un año'ípe jetyvyro lo mitã omombo poncho che. Sí, nde ao. Héẽ. Aretei eñemoponcho ha pe ityvyrógui ja ovevemimíma alguna cosa. Ndaha'éi hesegua. Ha péa la oikóva hína ko'ág̃a. Jekorrehi lo mitã. Este, mba'éicha piko ko'ã he'i la avei pregunta hína kuri ha justo aje'íre oñemongeta che rembireko ndipe ára. La mba'éicha ko he'i, ¿cómo es que hace tanto tiempo había en, en, en los escritos que la ley es santa, pura, y el mismo Pablo habla de eso? Y que nosotros siempre buscamos lo negativo de la ley y siempre defendemos eso, pero no analizamos lo positivo de la ley, he'i hína. Ha upéva he'i che rembireko aje'i ha bueno ha entero reko oiko upéva che ména he'i porque lo mitãko odefende hag̃ua pe doctrina ha'e oroviánte py oheka la Biblia. Pero nunca noñeme'ẽi en cuenta oĩha la icontra ha mba'érepa ha ciertoite upéva. Upéva ha upéva la oikuaa. Si nde edefendesérõ algo eheka la Bíbliape la nde edefendese aja. Péro nde a vése oreko rreferénsia ha oĩ he'i nde lo kontrário hína. Ha neñeme'ẽipi enkuénta mba'érepi oĩ pe kontradiksió upépe. Serábio la pe oescribiakue voi, la pe ohaiakue voi chamígo la oñecontradecía tiko lo mitã mbojoapy algo. Peñatendemíkena upéva pe detalle de lo mitã, porque péa, péa ko detalle-pe lo mitã opa hína. Péa ko detalle hína lo mitã oipuru la cierto he'i. Mba'éichiko tal parte, por ejemplo la ley-re oiko la comentario. Mba'éichiko el apóstol Pablo oñe'ẽ vai la ley cóntrape ha en parte oñe'ẽ porã ha pe oñe'ẽ vai, oñe'ẽ ikóntrapente lo mitã oipuru. Ha mba'ére noanalisái pe oñe'ẽ porãhápe la ley, mba'e la oiko. Dos clase ko oĩ la ley. Maitéa léirepe la oñe'ẽ, mba'e léipepa ojerreferi. No, ijetu'u'íko hína la ja, sí, pues siempre estuvo ahí, claro, ndaipóri problema, pero máiko oanalisa. Siempre estuvo ahí, pero nadie lo analiza. Ha ko'ág̃a ko ka'ay ha Torá oñehendúpe lo mitã ojetyvyro, porque mba'éiko la ko pastor he'íva, mba'éiko no puede ser, péva ojavýmane, oheka ha otopa. Ha mba'e la oikuaa. Mba'éicha pio ápe he'i oñe'ẽ ikóntrape ha ápe katu oñe'ẽ ifavórpe ha bueno, siempre ame'ẽta peẽme pe consejo upe. La petopa ovecha pehekamína la versículo upearãko la referencia che ndaikuaái mba'éva. Peẽpa lo mitã la pene referencia la napenderahaiete oĩpa la oñe'ẽ porãha otro lado la ley-re la peheka jave referencia de la ley. Siempre petopa la ikóntrape meméva. Bueno, seguramente la pende Biblia oĩ preparado en contra de la ley. Porque eñatende, ejapótavo peteĩ crítica constructiva ha educada, errespetátavo la escrito, ndégui eanalisapára eheka, eapartapaite va'erã la ko'ág̃a oupa voi la ñande la diccionario, por ejemplo, ojerregala chéve kuri ko diccionario bíblico ha nde pépe emoĩ chéve léi mba'e orupaite nde la versículo moõ guivépa oñe'ẽ la léire amoite Antiguo Testamento oho nde amoite Nuevo Testamento entero. Ha upépengo nde ejapóta la nde ejercicio. Bueno, ápe che aikuaase mba'érepa ko léi. Bueno, eagrupapaite la Nuevo Testamento-pe mba'e estudiáta. Mba'ére ápe he'i péa oñe'ẽ ko léire mba'e ojerreferi. Ha eheka la irreferencia. Moõpa oho. Ha ápe mba'ére oñe'ẽ vai la léi kóntrape. Ha mba'ére ápe oñe'ẽ porã léi favórpe. O sea, oñepyrũta epáy la umi ejapo umi estudio. Pero qué pasa que la ñande jaheka jeýnte oramoite oiko upéva ti persona. Okonosese la verdad he'i ha rostudia ha ambohasa chupe la versículo, no, ojarra ojapi chéve peteĩ, ndaikuaái mboy hórapa ipuku peteĩ prédica de uno que defiende que está bajo la gracia y que la ley no está vigente. Ha'e chupe sultano, ha'e chupe péva su, péva ko péicha, péva ambohasa jey chupe otro, no oruka jey chéve otro, otro video de otro pastor que habla otra vez. Ha entonces ta ndéko ndeestudiái la che aenvia nde ha'e chupe, ndéngo che contradeci hag̃ua memete. Entonces ndéko ndeaprendeséi la verdad, ndéko edefendese la nde doctrina ha jajehejántema. Ndajapomo'ãi ndehegui mba'eve ha nde ndejapomo'ãi chugui mba'eve. O sea, si uno quiere aprender la verdad, tiene que escudriñar o aprendéna, errevisána. Chéko ame'ẽta nde, ndéko ere che mba'érepa la ley oĩ vigente, ha che ame'ẽmbaite nde la versículo. Ha nde ndeestudiáirõ ha ejapete jey chéve la nde la nde eroviaháichante la, la nde doctrina he'iháicha, nañañontendemo'ãi. Porque nde nderrevisáigui la che evidencia, ndeipota che arovia la nde erévante. Ha chéko ahasapáma umía, chéko jaikuaapáma umía. Upéva che la apáy hína, aipota pepáy. No hendy upéva. Y bueno, mba'e ja'éta peẽme. Oñetéma, aguyjéke Roe Sergio, ahecha ichúko che a ñande portada de primer añito. Gracias Roe Sergio, cha. Desde el comienzo ñeremanga ha ijyva ha hetyma pantalón ha roho rei hese. Siempre, todas las veces que jahupi jajapo la audio de Ka'ay ha Torá ha'e ojapo la video, upépe opytyvõ chéve familiakuéra hína, en equipo omba'apo hikuái la tribu de David, saludo cordial, gracias mante aguyje, ha ojapo ñande video ha ko ñe'ẽ ñe'ẽpumi audio avei sistema radio WhatsApp rupive jambohasa lo mitãme, ha'etéma, aguyjéke Roe Sergio oñondie che amigo jakumpli péva ko ñamba'apo en equipo. Nde rupi avei hetaiteíma lo mitã ohendu ohecha video eh pejapóva hína pépe ko ka'ay ha Torá. Iñimportante ñande trabajo ñañopytyvõmba, ndaipóri arã upe celo. Ndaipóri arã upe celo, che ani eñemyakate'ỹmbaséti la ovechakuérare ha la ovecháko ndaha'éi ñane mba'e. Ñandéko ñañatendénte hesekuéra. Compromiso ko hína péa. Ha péicha roho hese ñepytyvõpe. Oĩetéma upéicha ramo. Eh, un añito, sí, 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 un añito, una, estamos en la semana de, Lo mío-nte, che kuehéma la cumpleaños, pero lo mío-nte oicha la regalo ha hora-nte arrecibíta. Mba'e Anína rejepy'apýti la ohasáma haguére mba'e napepenavéina. La pire. Y bueno, jaha tuicha upéicha ñane pregunta'ikuéra. A la pírape ahendýta che. 5, 5, 5, 5, 5, moõi hína péva. Amañáta ñani aha che arresponde anga ndaha'éira. 5:45 pio. Ha'ete ramo cha, hendy hague aregua. Juan 5:45. Este, lo oĩta oporandu he'i jahechamava la ñarrespondéta péa péa na'ave. Oporandúvo he'i, nosotros he'i, de acuerdo a qué seremos juzgados he'i. Y nosotros, a de acuerdo a qué seremos juzgados según Juan 5:45. Habla del juzgamiento, según Juan 5:45, he'i, habla de juzgar. O acusación, ¿quién nos va a acusar? ¿Cómo seremos juzgados? Nosotros, ya que los judíos serán juzgados por la ley. Ha, siempre péva la angete justamente ha'éva. Lo oĩta ojapetepa la judíorente la, la ley, la mandamiento. Eh. Ha hendivekuérante la ipohýita porque ha'ekuéra oĩ bajo la ley he'i ha ñande atu jai bajo la gracia, ñande tranquilo. Eh, ñande nañeikotevẽi mba'evete, ñande jaroviánte arã eh, el Mesías-pe ha ñande jajelibráma la eh, jajelibráma la condenación-gui. Eh, famoso. Igustoitéta la péicha. No, ryke'y. La, la, la ley de Moisés fue dada en general para toda la humanidad. ¿Sí? Oguerovia guive la Ñandejára Yahweh ha oguerovia guive la Ita'ýra. Ha oleea guive ha ocumplisea guive la Ñandejára ñe'ẽ, sí o sí ocumpli mante'ã la mandamiento. Maymáva ojerovia Yahweh reve taha'e taha'e oĩháme, orekóa guive conciencia oexistiha peteĩ Todopoderoso. Eh? Upéva ndaikatúi he'íramo, bueno, che ajaposeháicha, agueroviaseháicha agueroviáta ha napenamo'ãi la ley de la mandamiento. Mba'ére? Porque umíva umi mandamiento hetaiterei oĩ voi ñane conciencia-pe lo mitã. Ha upéva pene conciencia ningo nekañymo'ãi la ejehuzga vove. Ndaha'éiko ápe la ley. Uno, que la ley fue dado al pueblo de Israel y el pueblo de Israel orekókuri 12 tribu. Ha anive pe pejepokuaa vai la cualquier cosa, judío, judío, judío. Es como si fuera que ha'ekuéra paitéma la ojevolea vaíta, chupekuéra la ipohyive, ha ñande, ñande creyente en el Mesías, ñande jaroviánte arã ha ja listo. Jajapóta jajaposéa, ja'úta ja'uséa, nambre, ha jañepyrũ jaipuru vaipa la versículo. Este, oĩkuri peteĩ tapicha he'íva che mba'éicha piko la Mba'éicha piko la ñande cristiano he'i jasegíta la mismo la misma ley de los judíos siendo que ha'ekuéra ndoroviái al Mesías? Bueno, la la fe en el Mesías no anula que nosotros tenemos que que cumplir los mandamientos. Nde ejerovia haguére el Mesías-re, nde'iséi que nde nekumplivéimarãha la mandamiento. Ha'ekuéra ngo ndoroviái el Mesías, pero oreko ko la mandamiento allá, pero por eso van a ser juzgados, okumpli porãpa o nokumpli porãiva. Ha nde gua'u mba'éicha ejehuzgáta. Ha péva la lo mitã oporandúva ave. Romanos 3:31. Eh, ajapose peteĩ repaso'i de Romanos 3:31 sapy'aite arresponde mbogue ko otro pregunta hypyvéva. Péa ifacilve che hína upe he'i va'ekue la ñande jarovia al Mesías-pe la mba'érepi ñande jaikóta jacumpli la ley, siendo que ñande jarovia al Mesías-pe, el que está en el Mesías ya no tiene condenación, pero entende vaípy la Romanos 8:1. Ág̃a en privado ojyure che la estudio de Romanos 8:1 ambohasáta nde. Ko'ág̃a ajapóta nde nde ipererépe peteĩ ahasakuévo. Romano 3:31 ikatu pe anemonambipu'ãgui. He'i, ha Reina Valera leéta nde. Luego he'i, por la fe invalidamos la ley. Upe riréiko he'i, ñande Jajerovia haguére pe Mesíasre piko ñande ja'anulátama la léi? Nahániri, katu jajerovia haguére upe Mesíasre, upéicha rupi katu ñande ñamoañete'arã ha jajapo'arã ha jakonfirma'arã upe léi. Reina Valera, Luego, por la fe invalidamos la ley en ninguna manera, sino que confirmamos la ley. O sea, la fe en el Mesías no anula la ley de Moisés que nosotros tenemos que cumplir. Pero hay un problema. No toda la ley de Moisés ñande ya cumplíta. Oĩva la ley de Moisés ñande ndikatumo'ãi ya cumplir porque oñecumplíma en el Mesías. Pero los 10 mandamientos, Éxodo capítulo 20, verso 1 al 17, upéva si ñande ya cumplíta. Ejeroviárõ el Mesíasre sí o sí recumplíta upévare. Ani rejeapartase, ani eréti, no umíva umi judíope g̃uarãnte. Las leyes universales de, de los mandamientos de Yahweh no se anulan. Eh, universales y eternas. Mba'ére? Porque eh, oĩ, oĩ cosa ñande jajapova'erã todo el tiempo ¿m? delante del Padre, que no se puede borrar. Ndaikatúi ñaanula. O sea, ja'e chupe eh, ou pe el Mesías, eh, ha upéi ou rire el Mesías, ñasegíta jajapo, ha upéva oĩ la Biblia. Entonces, umíva noñanulái. ¿Mm? La, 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 las leyes morales, por ejemplo. ¿Mm? Eikuaa mba'épa la ivaía ha la iporã, ejapo va'erã la iporã, ani ejapo la ivaía. Eikuaa porã, por ejemplo, ne convivir arã ne hermana-ndi sexualmente, ne prima-ndi, ne pariente cercano-ndi, ¿sí? Este, de todas esas leyes. Bueno, en el, en el caso de, de convivencia, eh, hay que mirar Éxodo capítulo, eh, Levítico capítulo eh, 17, 18, umi topáta las leyes morales. Bueno. Mba'érepe ha'e porque en el sentido moral ikatúramo, ijáramo, la ne pariente cercano ndi ani erekóti relaciones sexuales. ¿Sí? Porque ya tocarã aparte allá, ya tocarã aparte. Realmente, algunos, porque ápe outi pregunta. Ahora, solamente he'i la eh, desnudez. ¿Eh? Ndehechái la desnudez, o sea, ver la desnudez en, la, en, en los mandamientos, obviamente, he'ise hína que erekóta convivencia hendie. Aje. Ha ani kuimba'e kuimba'éndi ha kuña kuñándi. Umíva umi léingo son morales ha umívango che amigo ojarrepetáta. Ha mba'éicha la ñande ja'érõ no umíva oñeanulapáma che aikuaase egueroviárõ nde la en el Mesías mba'éicha nde la eguata sin, sin leyes morales. Ndénteko eñembotavy. Te mentís a vos mismo porque la ley está en tu conciencia. ¿Sí? Entonces, esas leyes morales están vigentes. ¿Sí? Eh, ndikatúi eh, umi algo, por ejemplo, ya hoy día ndojevaloravéima, ndojerahavéima en cuenta ha upévare jareko la eh, desastre ko yvy ape ári. ¿Sí? Pero no porque ellos no saben de la ley, no van a ser juzgados por esa ley. ¿Sí? Porque esa ley es universal. No sé si me están entendiendo. Hoy porque ha'éma peẽme, oĩ pregunta ave. Ay, ijetu'uetei la eh, guaraníme ja jaexplicátavo porque lo mitã ojagarra vaíta he'i pohýi ha'ete la tie'ỹ. Poandúne lo mitã relaciones sexuales guigua. Ha upearãko nde rejuána, upearãko elean la Levítico. Entonces jajagarrárã si ikatúramo eh, de acuerdo a la situación. ¿Eh? En el sentido de que ápe lo mitã oporandu, oporandu porã che oconvivi iprima. Allá. Ah, entonces, bueno, odepende jahechárã la mba'e circunstancia. ¿Mm? Si realmente la Torah admite o no admite, si son personas de fe, si están en la Torah o no, Hay que mirar cuál es la circunstancia. Porque ame'ẽrõ nde ti respuesta reñemondýita. Ha entonces nde ndeikuaáirõ cuáles son las leyes morales, entendevaipa avei. Pues ha'érõ nde, bueno, la iprima ndive okonvivírõ, este, eh, ndaipóri pecado ha'érõ nde a la gran flauta-pe algo itavýva. Pero mba'e he'i la Torá? Mba'e he'i la Torá? Entonces nde leéiramo umía, mba'éicha ñañantendéta? Entonces son cosas que eh, puedo hablar en el programa hasta cierto punto, pero son cosas muy quisquillosas que en privado te voy a poder explicar. ¿Mm? Entonces, por eso estoy diciendo leyes morales. ¿Mm? Ahora, relaciones sexuales directas con parentesco, ya de sangre directo, he'i oĩ nde no. Entonces, a lo que están preguntando esto de primo y prima, eh, este, ñañemongetáta peruka che la pene mensaje, ya analiza porã, ñañemongeta porãta upéva, porque nda'eséi cosa ave ko programa-pe hetaiterei oĩ ipyahúva ha ndasẽséi del tema. Síva. Ahora, pero, este, las leyes morales ñantende porãrã mávapa ha moõpa ha mba'eichaguápa la ñande otoka okorrespondea ha realmente según la Torah, ani la ñande según la ñande ñamoĩse la ley. ¿Mm? Porque ápe ou otro pregunta acerca de fornicación. Ha la eh, mba'éicha ñantende la según la ley, según la ley de Cristo, he'i ápe oĩti la fornicación erekórõ si uno tiene sexo sin casarse. Bueno. ¿Y qué pasa si eh, mba'éicha ha'éta nde la peteĩ persona oñeuni nomendái ha'ekuéra la por, por, pero entendéarã mba'épa he'ise la matrimonio, eh? ¿Qué es casarse en la Biblia? Porque oĩko persona ombojugue, ombopa'ipa, pero desastre la ivida y ndojorrespetái. Pero hay personas que no hacen eso, pero viven una vida decente y santa delante del Padre en el sentido de que no ñoengañái ha responsablemente ovivi. Entonces pio umía oĩ en pecado? No. Ha upévare ha'e peẽme, son temas muy quisquillosos que porque ápe lo mitã omoĩse, ley de Cristo cambia a partir del, del Mesías, las leyes cambiaron. O sea, moõiko he'i upéva. Entonces ñande ndéma jajapóta la ley, la eh, leyes morales mba'eichaguápa ha leyes morales mba'épa ndaha'éi, pero oĩmbámango ñande la Biblia-pe. Upearãngo jareko la Torá ha Yahweh-ngo la oñe'ẽ va'ekue. Ha la nde jey jara tointerpreta ehóta los judíos, porque ha'ekuéra ojapo jey la ileyes morales aparte ahí, ha ojapóta iteĩ mba'e ojapo'ỹrã. Entonces, para el mundo cristiano la fornicación es totalmente distinto que lo que dice realmente la Biblia. Upévare ha'e nde, estas preguntas que me están haciendo acá, este, acerca del juzgamiento, acerca de mba'éicha ñande jarrendíta cuenta pe amo, y de las leyes morales de que está en Cristo he'i ave, y las leyes morales de los judíos no son el mismo. El mismo, pero ñande jaikuaarãgui mba'eichaguápa la, la mandamiento hasta ñande oĩa vigente la, en el Mesías ikatúva jakumpli, ¿sí? Ha iñimportante umía jaestudia ha ani la jakambiaséti. Che forza oigo peẽme, che mbohy'aipaite ko'ã pregunta porque este son preguntas muy quisquillosas que de repente aikuaa porã hetaiterei oĩ oyente ipyahúva ha de repente asẽ ha'e algo ápe ha'e ndorekói base oñemondýita ha las pintas nohendusevéita la programa ha entonces hay cosas que hay que tratarlo si a usted le interesa. Ha jahavríta la Torá, jahavríta la Pentateuco ha jahekáta ha jahecháta ciértopa la upe nde ereháicha oĩ porãpa o oĩ vaípa. Ha pépe ame'ẽta nde la nde respuesta. Jaha chupe al punto. ¿Sí? Porque la, la fornicación en el, en la, en el sentido de la Torá es distinto a lo que creen los cristianos. Ha péicha nde hejáta nde. Entonces, Péva ko ñande jarovia haguére en el Mesías, ñande jareko otra ley, o sea, ñande jaroviárõ en el Mesías, upéva ja oanuláma la ley, Ha umi judíonte la orekóva la léi, ndaha'éi péicha. Apóstol Pablo, Romano, este, 3:31-pe he'i, Luego por la fe invalidamos la ley? En ninguna manera, sino que confirmamos la ley. Y, y no me vengan a, a decir acá que está hablando este, eh, eh, de cualquier ley, no, ápe, la ley de Moisés hína la tema. Péare ou hína la comentario, moite guy oñepyrũ hína. Eh, ha heta lo oĩta oipuru el mismo, el mismo eh, capítulo ha mba'e oheka hag̃ua lo contrario de la ley. Mm. Alguno oipuru nde he'i, Romanos capítulo 3, 20-pe he'i que la por la obra de la ley ningún ser humano será justificado he'i. Eh, pero nde mba'eichagua, mba'e he'ise upéva? Ha mba'érupi upéicha upéi he'i Romano el mismo capítulo-pe ha versículo 31-pe he'i no, ñande jajeroviáramo la Mesías-re jahekuaámo fe, nañeanulái la ley. Mba'éicha pio Pablo oñecontradecipáta. Pero qué pasa que la gente no lee ese versículo y solamente lee Romanos 3:20 y punto. Pero ndoleepái. Así es que nemonami pu'ã la ryke'y ha aikuaa péva lo oĩta omongýta chéve pregunta. Oĩ cosa pene kavichu'i pende su'usu'úma. No puede ser pejéta. No puede ser. Ha che upéicha ave. Pero a la estudiado la Torah, estudiado la Pentateuco, cosa que muchos no quieren más estudiar porque dice que, que ya está todo abolido, entonces nentendemo'ãi mba'eve. Upévegui la jaike la ideología, doctrina contraria. Y no me vengan a decir acá que la ley de Cristo este, anuló todos los mandamientos, que hay leyes nuevas, porque nadie hasta ahora me puede dar una, una ley de Cristo que no esté en el Antiguo Testamento. Lo que el Mesías puso como ley, pero que no está en el Antiguo Testamento, o que no tiene enlace con el Antiguo Testamento. ¿Sí? Moõ oĩ upéva. Aparte ha'e ojapo va'ekue léi ha oanula la Antiguo Testamento pegua léi, moõ oĩ upéva upe léye, moõ oime escrito. Oanula la los diez mandamientos, oanula las leyes morales angete ñañemongeta va'ekue, moõ oime umía. Ha'e pio he'i upéva, al contrario, jatopa he'i che ndajúi aanula. Mateo 5:17 ha 19 he'i cualquier oñemomaéstrova ha ombo'éva oñe oñeinvalida hag̃ua, oñeanula hag̃ua, ojedesobedece hag̃ua peteĩ léi jepe michĩvérõ, upéva ndaha'eimo'ãi mba'evete en el reino, en el periodo milenial. Upéva la michĩvéta he'i. Pero cualquiera ombo'éva peteĩ mandamiento de la ley, jepe michĩmi, upéva tuicha mba'éta hína pe reino-pe. Estamos hablando del periodo milenial, el reino milenial, el reino de Yahweh, donde Yahshua va a estar reinando. Ahora, moõ jamoingéta ko'ã versículo. No será. Heta mba'e oĩ ave ñantende vaipa. Bueno. Upéva parte 1, la aexplica nde respecto a la, la ley de, supuestamente la ley de Cristo que ou hague oanula la, la ley del Mesías. No hay ninguna parte eso. Ni siquiera. Otro escrito oguerúva che ave, este, el apóstol Pablo habló claramente que el Mesías vino a anular los mandamientos y que ahora estamos en tiempo de gracia. Ahora, díganme el apóstol Pablo en qué parte. Moõta ha'e apóstol Pablo he'i, ah, pe el Mesías ogueru ñande teĩ ipropia ley ha oanula la mandamiento-kuéra del Padre. O sea, son doctrinas, son pensamientos, filosofía que no está escrito en la carta de Pablo, sino en las cartas imaginarias de los que supuestamente interpretan la escritura, pero que ochaláigo la ojapóva. El misma, oñemoĩ Pablo jurúpe la ha'e nde'íria. Se puso tinta en el plumero de Pablo que no era de la tinta de Pablo y se escribió en el nombre de Pablo o se dijo en el nombre de Pablo, pero Pablo realmente ni siquiera la Reina Valera nde'íri umía. Porque Reina Valera ko la peipuruve. Entonces, como me avisaron, che avisa oĩ voi tapicha he'i che péva nde eike hakã chalaihápe pe Juan umía peikéta hína mi ley umía oĩta nde rosáta, pero bueno, añeha'ãta arresponde. Alguno mensajea he'i ohenduha ramoha voi ha ijetu'ueteítagui la upéva rengo peheka la audio video Ka'ay ha Torá YouTube. Porque alguno oipota voi aexplicapaite chupe Gálatas. Entonces moõ ñamoinge Gálatas he'i che. La estudiárõ la Gálatas la nde cerebro romano, estudiárõ la Gálatas la nde filosofía romana-re, con un Pablo inventado, un Pablo romano, griego, romano, que estaba en contra de la ley, nerentendemo'ãi. Péro emoĩ porãramo, eñesanea porãramo ha eñekonsentra, bueno, apensa porãta ha analisáta punto por punto, versículo por versículo la he'íva Gálatape, ha ainvestigáta mba'épa he'ise umíva. Eñesorprendéta, ha la jastudiáramo junto, eñesorprendéta, porque ndaha'éi la nde ereháicha la Gálatape la Pablo he'íva. No puede ser, pues, Pablo. Gálatas en contra de la ley, Romano en parte oĩ a favor de la ley, Gálatas-pe oĩ nde topáta oĩ oñe'ẽhápe en favor de la ley. Ha ikatu apresentáta nde la, la versículo kuéra. Porque nosotros ya estudiamos todo eso. Ha che ndikatúi, por ejemplo, ti programa-pe de Juan-pe, aike nde ha ajapete nde jey no. Kóta oĩ explicapa nde Gálatas, seis capítulos. No. Tremendo es. Tremendo es. Entonces, mba'e la ajapóta? Péva ko pregunta número uno iñimportanteterei ha ajagarrapaite ko'ã otro pregunta'i ohóva ijerére ikatu hag̃uáicha parte dos-pe jaike ha arrespondéta peẽme legalmente. Los que no son judíos o no son israelitas, ñamoĩ chupe, porque ápe he'i la judiokuérante la por la ley ojejuzgáta ñande mba'éicha entonces he'i. Eh. Ñande mba'éicha, porque ápe eh, en Efesios dice que nosotros eh, no por obra, he'i. Pero los judíos están por obra. O sea, ha entonces está hay cosas de Efesios, eh, eh, ñande ya estudiapáma Efesios. Ha. Che amigo la pehendúri Efesios. Oĩmba. Ame'ẽta peẽme tiempo. Umíva umi parte clave de Gálatas ha Efesios peẽ pejearrahápe hína que Pablo está en contra de la ley. Porque ko'ẽrõ jaikéta péva jaexplicapa kóva ko mba'éicha ñande jajehuzgáta la ndaha'éiva israelita, nañaime ndaha'éiva judío lo que sea. Será piko ñande la ndajarekomo'ãi juzgamiento ha ndajajehuzgamo'ãi por la obra? Será? Ha pehekamína ja YouTube la añe'ẽhápe che la Efesios la pepejehápe che ndaha'eiha por obra, mba'épa he'ise, ha Gálatas la punto importante oñe'ẽhápe la ley por lo menos uno dos capítulo pehendumi. Ha upéi ko'ẽrõ ja jarrespondéta péa ko pregunta número uno aheja. Ikatu hag̃uáicha peñemoakãkuchu. Ha jarrespondéta ko'ẽrõ péa. Y nosotros de acuerdo a qué seremos juzgados? ¿Por qué? Mba'éicha ñande jajejuzgáta? Según Juan 5:45 ha jaikéta upéva parte 2-pegui. No penséis que yo voy a acusaros delante del Padre. Hay quien os acusa, Moisés, en quien tenéis vuestra esperanza. Ha ápe lo oĩta la comentario-pe, que acá él está hablando a los judíos. Ápe judío-pe g̃uarã, ápe judío, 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 judío. Entonces, acá no le habla, motio otro he'i, acá esta parte, este versículo no se refiere a los cristianos. Por un lado, tiene razón. Ha por otro lado, no. En el sentido de que upéva la cristiano no existiría. Pero sí le estaba hablando a todos los que creen en el Mesías. Ese versículo, 5.45, no solamente a los judíos. Pero vaya, ko'ẽrõ ya aclarata. Entonces, epensamína. Entonces, nde la mba'épa ojevasa la nde vida, la nde fe en el Mesías. La nde nde ecumpli mandamiento umía. Mba'éicha errendíta cuenta. Nde eporandu che aja. Que umi, nde, a ver, he'i, umi judío sí. Entonces, ha ñande. Pregunta cascarita vaicha pejapo che, pero che ha'éta peẽme peteĩ cosa. Penemondýita, porque la misma, ha Nuevo Testamento-pe aleéta peẽme. La ñandéva mba'éicha ñañenjuiciáta ha peñesorprendéta. Po eanalizamína. Eanalizamína nde. En qué se basa tu fe? Romanos 3:31-pe he'i nde, nde ejerovia, ereko fe. Bueno, péro upéva noanulái la léi. Mba'e, mba'e léire oñemongeta upépe? Mba'e léi? Oĩ pio otro, otra clase de léi? Yahweh ome'ẽ va'ekue para los, entre comillas, cristianos ha otra clase de léi ome'ẽ va'ekue para los judíos, entre comillas. Ha upéva upe léipi, umi umi dos léi piko oñeme'ẽ va'ekue en el Antiguo Testamento. Ha me, pe, pero camina ser la, las dos clases de ley, la, la, la ley de Cristo ha la, la ley para los judíos. Aha'arõta la pende resultado ko'ẽrõ ha jaleemi. Ha upépe arrespondepáta peẽme ko'ã. Oĩ? Sí, hay versículo bíblico que nos dice claramente que nosotros los que estamos en el Mesías, que cómo vamos a ser juzgados también. Ndaha'éi la Romano 8.1 pende soluciona. Oĩva? Oĩ tema, péicha ñamog̃uahẽ japúpe ñane rembiapo ko día aragua. Aguyjéke peimeháre japysakápe ha aha'arõta la pende ñe'ẽporandu'ikuéra térã la pene ñembohovái, todo dentro de que esté en los puntos bíblicos, parámetros bíblicos y dentro del respeto. Ha ikachafa'ía oruka jey osẽ umi jehai umi ndaleéi voi. Peikuaamo'ãi. Oĩma. Maymáva oñe'ẽva penendie ha ojapo ko programa. Pastor Emilio Vázquez ojedespedi pendegui ha'évo peẽme jajotopáta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo Yahweh ñanevendesi ha ome'ẽ ñande tekove ñambopu jeýta ñande ka'ay hérava ñande programa Ka'ay ha Torá jajotopáta ko'ẽrõ Shalom bendiciones.